Tan peligroso y nuevo es el camino, por donde lleva amor mi pensamiento, que en solo los discursos de mi intento aprueba la razón su desatino. Efecto nunca visto y peregrino, enloquecer de puro entendimiento, un sujeto incapaz del escarmiento, ciego por voluntad y por destino. Amor no guarda ley que la hermosura, es lícita violencia y tiranía que obliga con los mismos que maltrata. Su fin es fuerza y esperar locura, pues es tal por su causa el ansia mía que de mí que la tengo se recata. Amor es un misterio que se cría en las dulces especies de su objeto, de causas advertidas luz y efeto y de ciegos efectos ciega guía. Fraude que apeteció la fantasía y manda el daño a cíbar del secreto, de tirana deidad ley sin preceto y de precepto sin ley leal porfía. En cielo oscuro tempestad serena, apacible pasión, dulce fatiga, lisonja esquiva, lisonjera pena, premio que mata, alivio que castiga, causa que propiamente siendo ajena con lo que más ofende más obliga. Amor no es voluntad sino destino, de violenta pasión y fe con ella. Elección nos parece y es estrella que solo alumbra el propio desatino. Milagro humano es símbolo divino, ley que sus propias leyes atropella, ciega deidad, idólatra querella que pone fin y no medio a su camino. Sin voluntad y casi sin deseo, recatado del propio pensamiento, en ansias vivas de acabarme veo. Persuasión eficaz de mi tormento, que parezca locura y devaneo, lo que es amor, lo que es entendimiento. De cera son las alas cuyo vuelo gobierna incautamente el albedrío, y llevadas del propio desvarío con vana presunción suben al cielo. No tiene ya el castigo ni el recelo fuera eficaz, ni sé de qué me fío, si prometido tiene el lado mío, hombre a la mar como escarmiento al suelo. Mas si a la pena, amor, el gusto igualas, con aquel nunca visto atrevimiento que basta acreditar lo más perdido, derrita el sol las atrevidas alas, que no podrá quitar el pensamiento la gloria con caer de haber subido.